Sí, sí, sí. ¿Hola? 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 ¿Qué pasa? Thank you.
Lion, oui. Mec, hein. Fais Lion, mec. Caca. Ouais.
Muy bien. The gray don't get this exact color. That is why we are using this one to add it up. Ora! Please, can you get the camera? Let me check something. Okay, I'll come. Come over here, man. Side of the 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 side of
Se mucho vivía. Ah, no se me documento.